Ei fuain ókkol ettefak óiye ekkán uddecco asé, moksod asé, yián ki? Añára óilde ettefak yián óiye zette sára mariyum, ettefakor zette dak diyum, ettefakor sóhit hamla goriyum, beimanor sára diyóre nizor decor miras loibo. Subhanallah. Sóhi ettefak yián, ói ettefak yián zodi no asé, niyot bain, no bain de uzu bain felaile, uzu zen hazor no óiye, ói ettefak yián, ziyán ói ettefak yián hásil no óiye zodi ettefak bain felaile, ettefak íba kaijjo goribo na? Ehón ettefak no bañdé jinis hono asé. Eze naki uzure fecab bañai bañai fele, ettefakore nizor ohonkar de borai bañai fele, subhanallah. Borai fele nizore nize dor borai fele. Keén? Añí dor, añí hábi son, añí sáb hoiyum de. En gore ar ettefak no táibo. Táibo na? Etolla ettefak zodi baki raikte mone hoile, beggúnottú nizor nize córo gora foribo. Allar nobi formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Ze bole Allar waste tawazu ektiyar goribo, Allah íbare duniyar beggúnor uore dor dor banai dibo. Subhanallah. Izzot hár átot? Beizzot goron hár átot? "وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير." Bála zodi izzot gora foijjonto sódde, no faribi, Allah no faribi. هر که را خواهی تو عزت می‌دهی، هر که را خواهی تو ذلت می‌دهی. Allah tui zare mone hoó tare izzot wala banaibo, zare mone hoó tare beizzot banaibo. Izzot ar beizzotor kompani giyé no. Etolla añára córo gora gora zaa foribo. Zodi córo gora de ittefak no faibo, ze zodi moksod hásil no, e zodi ittefak lamba gori táibo, nizor moksodor maze foóñsibar bebosta óibo. Subhanallah. Hotá buzá giyé né? Etolla añára ek babur fuaindor moto gori soliyum. Ittefak no bañdí jinis óilde añárattún e hasod, e zone hasod gora, kina gora, bukz gora, ducmoni gora, ohonkari gora, iín óilde hasod. Ittefak bañdí biyaram, ek lombor ohonkari borai gora, dui lombor e zone hasod gora, e zone rag gora, e zone ducmoni gora, iín beggúne ittefak gori bañdí félaibo. Hotá buzí faijjó né no zane? Iín zodi biyaram ói táke táile, iín bair ói zaibo buli buli tu. Keén hoó? Etolla añárar ontoror maze Allar zat ókkolor muhabbot dúka foribo. Allar woli ókkole zemon hoór, "تیرے اغیار سے ہم کو چھڑا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔" Ó Allah, tui baade somosto moklukor bálabacá muhabbot añárar ontorottu bair gori féla. Cúdu matro tui Robbul Alamin, la ilaha illallah. Ei Robbul Alaminor muhabbot añárar ontoror maze dúkai de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot añárar ontoror maze dúkai de. Subhanallah. Zetté maze añárar kolimar muhabbot ontorot dhúkibo, ohonkari zette bair óibo hoi, hasod kina bukz zette bair óibo, ettór maze ittefak no faibo, ittefak no faile hé ittefak loi ham gori faribo, subhanallah. Uzu no faile nomaz fori fare, uzu no faile Kuran tilawot gori fare, ittefak no faile dec azad gori fare, subhanallah. Buzí faijjó né? Allar zat ókkole beggúnore ittefakor sóhit amol goríbolla toufik dan goró. سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں، سلام اس پر ہوا مجروح ہے جو بازار طائف میں۔ سلام اس پر جو امت کے لیے رحمت ہی رحمت ہے۔ سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت ہے۔ سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتے تھے۔ سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتے تھے۔ سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو گواہی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دہائی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی، سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا۔ سلام اس پر جو سچائی کے خاطر دکھ اٹھاتا تھا، سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا۔ سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے، سلام اس پر کہ گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے۔ سلام اس پر کہ دشمن کو حیات جاوداں دے دی، سلام اس پر ابو سفیان کو جس نے امان دے دی۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ Sommanito hazirin, kabile kodor wal ehtaram ulamaye din, murubbi hazarat ól, jowanane muslimin ól, bicéc goríyore fordar arale asón de izzotor ma ar boinain ól, alhamdulillah, summa alhamdulillah, mohan Allah Rabbul Alaminor osónkya ogona cúkuriya gora forede hotá, ze Rabbul Alamine aziyar tarikor moidde ei elakar zubok báiyain, kessú satro báiyain ólore zoriya banai birat ekkán Kurani maáfil ayojon goríbolla bebosta gorí diye. Beggúne hoó, alhamdulillah. Sáte sáte añáráre ufostit óibolla Allah toufik dan goijjé, alhamdulillah. Aijjó foijjonto zará ai no fari de asé, duane dane táki goi, hána fina hái no tori, meherbani gorí kessú eçé házir no óiye de elakar manúic táile furuc fai, taratari to taratari maáfilor moidde házir óibolla cesta gorí. Allar zate pake ze hono sirnir, ze hono tabkar musolmanor furuc faindóre e maáfilor moidde ufostit óibolla, házir óibolla toufik dan goró. Añáre de onora beggúne sino. Onora óilade wazor farar manúic. Hon farar manúic? Iyán maze duniyar waz beggún háitte aiye. Héçe arekkán zagattú waz goittó aiyón mani zailla farar mas loi beraité zon óiye. Zailla farar maze masor hodor asé né? Beggún masé manno né re, no mata. Ar Issoror maze alu loi beraité gele kiya? Ibáre somman goribo né? Keén hoó? Hálar agat kosu loi beraité gele kiya? Somman goribo né? Hoó na. Iye kintu añárar Moulana Abdur Rohim sáb damat barakatuhumul aliya, kintu Moulana Abdur Rahman sáb, aró ere wazi hozarate ókkol beggún haijja, haijja no, no mata. Héçe uggwá mazottu añí aiyóre waz hoile, waz farar maze, waz farar maze waz goitte giyé mane buzí. Tana mone añáre uggwá bála muhabbot gorí, bála buli mone gorí ere dawot diyo. Añí uggwá gunagar, onorar dorbaror maze dua loibolla buli házir óiyi. Toi onorar samne kissú Kuran Corifor ayate korima telawot goijjí. Ar kissú Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ret balor moto goni no fare de edún hadis corif ólor bútotti duwá guanik hadis corif onorar samne pec goijjí. Robbul Alaminor rohmot zodi camele hal hoó, Onorá zodi ze hono cílmi manúic óre tawajju sohokare fúno, e ayate Quraniya ebong ahadise nobowiya unore samne rakí, gonta der gonta aní somoi diya onorar samne alocona goijjum buli acá gorí. Bicéc gorí onorattún e hotár dua sai, Allar zate pake hoinyar zubanottún ebong ontorottún zene e dóronor hotá ókkol bair gorí, ze hotá hoónor fore hoi Allah ebong fúnoi Allah, amol gorónor fore nejator zoriya bonafán gorí kobul formai lo. Hotá buzí faron né, buzái né hotá? Alhamdulillah, waste kisimor ói giyói. Añár aziz Moulana Abdur Rahman sábe onorare kúb cúndor gorí hotá buzái. Dorhari mulloban hotá. Allar woli ókkole formadde, ہوشیار کو کافی ہے وہ ایک حرف نصیحت، نادان کو کافی نہیں دفتر نہ رسالہ۔ Zara giyani manúic, huciyar manúic, akolman manúic, ítarare lamba gorí waz hoó no fore. Baikkár maze hoile bas zotesto kafi ói zaibo. Hé, etebare añí buzí de hoiyí de, endilla onorar fet boijje fán fán lage. Tarforeyo kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifot formaiye, "من همان لا يشبعان." Dui kisimor haris, dui kisimor lubi manúicor fet bole hono ottú no bore. Lalci ola maincór. Ek kisimor manúic óilde, "منهوم في العلم لا يشبع منه." Elóm cíkibolla hoto lalci gore de manúic nai? Na mato. E hítarattú elóm foriyóre, elóm fúniyóre hono ottú bole fet no bore. Dui lombor maze, "ومنهوم في الدنيا لا يشبع منها." Duniyar fucá furi hamade manúic ól, duniyar lubi manúic ól zara asé, ítarattú duniyai hamaiyóre honodin fet no bore, duniyai hamaiyóre yá no hamaiyóre, age hamaiyóre yá boi boi háiyum de, endilla honikka no hoó. Toi dui kisimor lalci goróinna manúic, dui kisimor lubi manúic óre, ítarattú ki no bore? Fet no bore. Ete hodún elóm cíkite saá de manúic, ar hodún duniyai hamaite saá de manúic. Toi onorar suk tuk saile, holla tolla saile, aijja fet no bore holla, ene no lage. Ken hoó? Te hísabe bicí búk laile olfo gorí hána dile fet no bore didi, ken hoó? Te hísabe añí gunagar zete acá gorí onora boi roiyon, añí onorar samne aiyóre boiccí gái. Te hísabe añí onorare kessú buzái hom zanileyo, onora zettór maze hoilam, onora hon farar manúic de, wazir farar manúic. Ken hoó, hañsire bilai de hoci ara fore. Na mato ká, hañsire bilai de hañsi ara fore. Wazi ólor farar manúic ókkol bade dukul adde na, kessú kessú wazi no óibo né, fúnte fúnte. Te hísabe zettára Allah hoibolla toufik de, tará incállah tawajju sohokare fúni fariba né? Allah beggúnore tawajju sohokare fúnibolla toufik dan gorouk. Uri uri hono zaiba goi né? Ere hodún lawasara gorer dua. Uzur uggwá bole ek zagar maze wazot giyé, uzur ibar obbas óiye de suk háli waz goron. Ki háli? Waz cúru goijje suk háli loi. Hoite hoite ibar icca mozin howa hoiya hoiyara suk fakai sar de uggwá lal banda samne tona saf gori zuri diye. Uzure hoddé bazi ya honisa, añí munajat hárap ói giyé. Ikká bili bedi sar de ekkunar maze uggwá longi gat di guza di gori boi roiye bole. Masha Allah, to uggwá asé Allah. Ita hoddé uzur, añí Allah wala no, añí maik wala. Añí maik wala no hoitam buli. Añí agottú zaitam buli. One ze ina suk háitte, bazi. Otte hagaiba, añí hono acá borosa nai. Hotá buzí faijjó né hono nai? Te tolla ekzon, ekzon, uri uri hono zaiba goi né? Allar zate pake beggúnore munajat, ahéri munajat foijjonto boibolla toufik dan gorouk. Ekkán. Dui lombor or maze añára zará wazot aiccí, incállah, eklasor sóhit gorí no fariyum. Eklas mani Allare razi goríbar niyot gorí. Amol goríbare en bábe fúniyum de, ze fúnar maze añár fúnale Allah ki ó? Razi ó. En gorí fúni fariyum incállah. En gorí fúnite sók, han beggún tawajju diya foribo. Ere mikká sai no fariba, daikká sai no fariba. Honikka sai no fariba. Cúdu ikká sai táka foribo, toi hotá in dhúkibo de. Ikkine gorí loile mottor hotá ki hoibo ar hoibo na. Hotá buzí faijjó né, mazan? Zendilla añárar Moulana Husain Ahmod Kasimi rohmatullahi alaihi, sino né? Mufti Husain Ahmod Kasimi. Nilam maze entekal óiye de 2 bosór age. No sino? Ere wazot tozot no iba. Uzure mesal dito de. Waz gore de uzur uggwá bole, endilla cítkalla mousumor maze beci thánda foille, thánda faní bebohár gorí no faille, gorom fanír bebosta no táile, no matuwa. Hoó de notun fatilar maze át mariyóre tayammum goillé, tayammum goríyóre tahajjudor nomaz foille beci sowab óibo. Hotá buzí faijjó né? Bura ira ekkána gorí suk laijjé, tawajju laijjé, fatila yó fúinne, tayammum ó fúinne, notun gán no fúinne. Hotá buzí faijjó né, mazan? Notun fatila hoiyé de, notun cóbdo kiyal no gore, cúdu beci ek jinis kiyal no gore. Górot zaiyóre bouwore hoó de, futor bou uggwá asé bóle. Ore bouma, bát saman azori de failla tailla asé né? Ade dua bazi uggwá asé, dui kyan. Dóurottú failla uggwá aní diyé. Íbar tolar maze beggún háli. Íbar cítanto raikké foóñitta uri uñí guri baró át mari, tayammum gori fozorottú nomaz foitte zaite tahajjud foijjé. Zikir azkar goijjé. Fozoror nomaz foitte giyé, añdárar maze honikka kiyal no gore. Imam sábe salam fire muktadire dekí muk di firi no boiye. No matuwa. Acha dada bái, ki obosta? Raitta hoçé bát cúru goitte gila niki? Acha ki obosta? Bát cúru ki gora gore? Ó tuáñr cehara tara zera bóta diye bangla óiye. Endilla kena obosta, waz ki ze mamela? Ó keni de? Ó keni, ó tui hoi no faro niki? Górot giyé zai sai, aina sar de ilar kukkuri gor sombok. Ó ma re. Moloi bái ki waz goilló? Fatilar maze át mari tayammum gori tahajjud foille ceharar maze nur aibo hoi. Ere halaka óiye. Allahu Akbar. Moloi bái ar barai fana. Asu hasu waz kunun hoi zaibo. Ere maincóre de asé borot solai dibo. Hotá buzí faijjó né, mazan? Aha. Toi ode hóbor loi tuli tar baraicce hono zagat. Ode tiyo. Waz eddur maze stop, bondo goro. Ó keni? Ode tui no, odin wazor maze, fatilar maze át mariyóre, foóñitta uri tahajjudor nomaz foille ceharar maze nur aibo hoila de, te na to háli kiya boice? Hoó, añí cúdu fatila hotte hoi. Erokóm notun fatila no hoi, bebohár no gore, abar iya fatila. Maincé hoó de, "Ó huzur, abar yián no hoiyé, notun hoiyé, tui yián no fúnos niki?" Ó, añí yián to ekkán sujjilam, Allah gore. Naf gorí diya. Tui beggún fúinnos, notun na no fúnos. Kini gorí loijjé de sudiya. Ken, nuror zagar maze háli ói giyé. Aitté né? Etolla ekdom no zura foribo, holla fura no laga foribo. Emmi kussar bútore asé de hargun honikka no lagibo, zargun talla táibo. Ín ebbere hefazot táibo, sói gora no foribo, emmi holla emmi foribo. Keén hoó? Farim incállah. Allar zate pake beggúnore tawajju sohokare fúnibolla toufik dan gorouk. Añí onorar samne foijjí de Kuran Córif, foijjí de Hádis Córif, kintu uggúa uggúa buzáibolla cesta goijjum. Añí buzóinnar héçe gottú kissú durbol óiliyo, komzur óiliyo, kintu onora buzí loinnar héçe gottú saidde beci kabil kabil manúic ókkol onorattú holla lagaitó ektai, onora beci buzor fán lage. Keén hoó? Te hísabe kúb beci yazen tawajjur sóhit fúno, aró beci tawajjur sóhit fúnibolla cesta goríyum. Allah beggúnore tawajju sohokare fúnibolla toufik dan gorouk. Farim de incállah. Tóile Kuran Córifor ayat foijjí de lamba cúra gorí no hoi, uggúa uggúa buzái félai onorare. Zene onorattú zeto uggúa bec buzái fari. Robbul Alamine Kurane Korimor maze 114 wa sura nazil goijjé. Howa? Howa? Hér bútore uggwá Suratun Nisa hoiyóre sura asé. Suratun Nisa mani ibá maiyafuaindor namor maze fathai de sura asé. Hár namot? Gura Kuran Corifor maze Suratur Rijal uggwá nai, morotfuaindor namor maze hono sura nai. Tóile maiyafuaindore Allah beci bála no base né, maiyafuaindore beci mortoba de dahá zar né, no matuwa? Tarár namor maze gura sura uggwá di félaiye asmanottú. Ekkán. Dui lombor maze Robbul Alamine biya cádi gorí fuain dibar somot maze, fuaindor hotá hoibar somot maze, biya cádi goille fuain no? Fuain hámaká óibo né biya cádi goille? Garanti asé né? Garanti táile bade yar hotá ki goríba? Allar zate pake formadde, ó biya cádi goijjó de bou zamai, tuáñrattú fuain suain dibar somot maze añí Allattú mone hoile zare mone hoó tare maiyafuain di. Maiyafuaindor hotá age bismillah, sátot hár hotá. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Añáttu zare mone hoó tare ek házar morotfuain di. Ítara maiyafua ókkol foran dile de sá. Ítarar maze beggún maiyafuain de, uggwá morotfua hái hái goré. Duniyar maze maiyafua howá loi tíyai de gúinna ek góror maze. Beso. Há? Onorár decót, elakat, duijjó, silla tilla, ikká tikká giyó. Howá dóriye? Alhamdulillah, añáttu 11 óiye. Ar duwáttu uggwáttu. Abar ki óibo, bou duwá malla. Howá óiye de 11 bóinor ek bái. Allah taalaye maiyafuaindor namor maze sura fathar. Bou zamai songsar gorédde fuain dito mone hoile ek lombor maze hár nam dóre? Maiyafuaindor nam dóre. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah fuasá diye de bútore maiyafuaindor háiyat lamba gorí fuasá loiyóre songsar goijjé náki morotfuaindor ziyada accíl? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam morotfuaindor baf óiye de namor, hono morotfua namor ere duniyar maze ziyada accíl né? Cúdu matro maiyafuaindor baf hísabe duniyar maze zibon dite de morotfuain ói mattor, ói mattor beggún duniyattú furai giyé, cúru hotá. Ói né? To mone gorí maiyafuain de, mone gorí morotfuain de, أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Allattú mone gorí morotfuain kessú de, maiyafuain kessú de. Tóile morotfuain, maiyafuain nizor icca náki Allah de de, yó de? Gone gone maiyafuain mile bou juda fa. Ek zagar maze bóle biyaite biyaite maiyafua sóuwa né hátta óiye. Hoóde arekbar zodi maiyafua biyas, tar obosta háraf óibo. Obodi óde óde arekbar biya dibo ki fua? Dargua tore ekku bari ma tor beri, tor dui beri no laibo, mari mari, mari mari. Alhamdulillah, manúic. Jahiliyotor zomanar maze maiyafuain de no. Hotá buzá giyé né hotá? Allattú mone hoile maiyafuain dibo, fuain suain dibar hotár maze maiyafuaindor nam age dóijje né, morotfuaindor nam age dóijje? ويجعل من يشاء عقيما. Allattú mone hoile zare mone hoó, tare baza banai raké Allah, fuain suaindor baf ma no bana. Tóile biya goille hámaha ki no fa? Fua no fa, hattú diya fore. Hé, noóile zodi hámaha biya goille fuain faito buli, ó bazaiya, izarat do bazar, ki fua goitto? Bazaiya, iba no fule? Bastoro? Namate? Fure ne? Fure. Íba gaat tuille kessú no. Ostro asé, bondukor gulíyo bairó, gaat tuille óde no goré na. Hotá buzí faron né, hotá né? Íba kaijjokor no, ham no. Kiyá no? Allah hukum no gorér de, tolla no de. Fore fore hínda rakíyore, Allar bonda ókkolore e hotár cíkka de, talim de. Ó añár bonda ókkol, hámaha biya goille fua fabori tari bisas. Biya goille hámaha fuain no fa, zodi añí no dile, no fa, dile fa de. Óine? Naki no? Te etebare Kuran Córif or maze maiyafuaindor name sura di fela. Fuain suain dibar hotar maze maiyafuaindor nam age dóre. 3 lombor or maze Imamul Ambiya janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame duniyar maze tinnán jinis fosóndo goitté hoór de, er bútore 1 lombor ki? Maiyafua. Maiyafuaindor beci muhabbot goitté, beci fosóndo goitté. 2 lombor or maze etor, kúcbure beci fosóndo goitté. 3 lombor or maze وقرة عينه في الصلاة. Huzuror sókor thánda óiye de ki? Nomaz. Nomazore beci fosóndo goitté. Gura duniyar jinisor bútore tinnán jinis fosóndo goitté hoór de, er bútore 1 lombor hare fosóndo goitté? Te Allah Kuran Córif or sura di fela de maiyafuaindor name. Fuain suain dibar hotar maze agottú nam dórer de maiyafuaindor name. Endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame fosóndo gorér de 1 lombor ki fuain? 4 lombor or maze Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, ze hono uggwá Allar bonda duwá maiyafua, aró beci óilok, ze hono baf maiye lalon falon goríyore ijjotor sóhit biya di faribi, íba bor bái óilok, baf óilok, ar honikka óilok, baf mar maiyafuaindor neta murubbi goríya manúic. Endilla gorí biya diyé de óile, jonnotor maze híte loi, añí nobi loi, en soman óiyo, subhanallah. En fuar giyé loi diya. Ere on duno fuar mane ki uggwá lamba uggwá bari. Nobire en fase táibo. Kintu uba nobi hísabe, Allar nobi hísabe ekka ór tabkat táibo. Bái maiyafuaindor baf ma ekkena gorí nise táibo, subhanallah. Hotá hoó né? Maiyafuaindor oja hoó né? Sairgán né? Ama to ka. Sairgán né? 5 lombor or maze Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, e maiyafuain hodin, añí Allar nobi duniyaittú zonor fore morotfuaindore beci hóti gorí na jinis, nuksan gorí na jinis, maiyafuaindottún aró ar kessú felai no zai, subhanallah. ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Sóhi Buhári Córifor hádis. 6 lombor or maze aiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formar de, ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. Ibá Buhári Córifor hádis. Huzur alaihissalame maiyafuaindore hoór de, maiyafuain ól, tuáñra baiththá horóla, ó maiyafuain ól, tuáñra baiththá dórmo ola, dórmo yó bari, akol ó bari. Há. Óde keén akol bari de? Uggwá morotfuar gabar fuain ite maiyafua hozon la. Kiyá dui baze manúic no de, duizon ká lage? Duizonor akol loi miliyóre, duizonor akol loi miliyóre. Akol baiththá óiye né? Morotfuainde mastiya no, maiyafuainde mastiya no suri mare né? Kiyá? Beta loi zagói de. Te etebar morotfua ká 30 din, 30 din no suri fare. Etebar maiyafua dinor etebar baiththá no né? Hoó na? Hé, etebar yó maiyafuaindóttu dórmo bari, din bari óiye, baujud yó lamba akol ola, ful dórmo ola, akolore borbad goinna, tuáñra maiyafuaindóttu ar honikka nai, subhanallah. Akol nizor gán bari za sa, lamba akol ola, akol tuáñra borbad gorí félaibo. Dórmo tottú baittá de asá, lamba dórmo olar dórmo tui borbad dibi. Hotá buzí faijjó né? 4 nombor or maze Allar zate pake Kuran Corif or maze formadde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Maiyafuain de morottor maze Robbul Alamine morotfuaindore sordar banai diye maiyafuaindor uore. Tóile sordari morotfuainde goribo né maiyafuainde goribo? No mate. Kiyá? Iya. Iya mane Allah hoódde tolla. Zar jinisore tar zattú zen mone hoó bebohar gori fare. One 100 tani itainno, 50 letrinot di felaiyó, ar 50 mosjidot diyó. Ide hone en hoi faribo né, añáre letrinor barakot ke felaiyós? Faribo né? Añár icca, añár jinis, añáttu zen mone hoó bebohar goijjó. Morotfua banaiye de hone? Maiyafua banaiye de hone? Allah hoódde añár banaiya mohlukor bútore añáttu zare mone hoó tare sordari diyum, zare mone hoó tare matbari diyum, zare mane banaiyum. Tui abbar sual gori ya hon. Hotá buzí faijjó né hotá? Maiyafuaindore sordar banaiye de, maiyafuaindore sordar banaiye de, morotfuaindore hone? Allah. Zibaye banaiye, híbaye pawar dile abba hori to hoibar ki asé? Hotá buzí faijjó né hotá? Imam sáb bonibolla banaiye de morotfuaindore, maiyafua imam sáb hoi faribo né? Kiyá? Allahu Akbar hoi niyot baindós, maiyafua imamoti goribolla. Ere foila rakat foraiyó, dui rakator maze macik ói gele, kengori gele, hore mosjid, hore mosolla, hore ki? Ekkore bidda nas no óibi. Etolla maiyafuainde gori no fare de ham, morotfuainde goribo hoi zimmadari morotfuainde diye de, etolla morotfua sordari goribo, tui zere zai faros. Hotá buzí faijjó né hotá? Endilla endilla saile Allahu Akbar. E maiyafuaindor hotá Kuran Corif, hádis Corifor maze onora aib no goijjó. Kuran Corifor hotá hoite aib asé né? Ar uggwá ayator maze Allah formadde, "Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum." Maiyafuain hodin bole morotfuaindor kéti. Zar kétir maze te zetunot mone hoó etunot gori fare né? Naki no fare? Kéti nizor ówa foribo háli. Ei abar ar zonor kéti buli hoó. Allah formadde, tuáñrar maiyafuain zin asé, tuáñrar kéti. "Fa'tu harsakum anna shi'tum." Zeilla mone hoó héilla gori kétir maze zai fariba. Zetunot mone hoó etunot zai fariba. Zetunot mone hoó etunot mani abar saiyó macik gori zaiba. Iba mana. Jaiz torika loi zeilla mone hoó héilla mani. Kétir maze gáñça bai zaileo fare, ar kétir maze añí tiañra farai zaileo fare. No faribo? Tolottú hana gori ore engori amburi gorileo fari. Etolla nizor kétir maze nize ze hono kunzen loi zaile mana nai, subhanallah. Kunzen buzó né? Ore ki nam? Hé? Odecor hotá ar. Allah zate pake buzibálla beggúnore toufik nosib forma. Ei jemon maik loi waz sora dile beci maiyafuaindor hotá hoó sa. Añár uggwá buziri, añár ekkán giyaniri. Kiyá hoile, hítarattú elóm cíkibar lain beci hom. Yá ekka ekka foredde eriya. Añár decót de berhom accíl. Keén hoó? Ere córiyot mozin fordar bútore táiyore ode ode beci elóm fori fare de endilla torika ere asé. Añáttu uggwá ehón no zomator maze fore. Hotá buzí faijjó né hotá né? Tóile ei hísabe eilla maikor wazor maze zodi maiyafuaindor hotá no hoile, ítara iín hontú cíkibo? No buzó hotá? Allar zate pake maiyafuaindore iye towajjo sohokare foribolla toufik dan goró. Hotá buzí faijjó né? Maiyafuaindor bútore zette din aibo, maiyafuar bútore maze Allar Rosul, Allar forisoy goribo, Allar Rosulor forisoy táibo. Zamaire zamai, zamai hottór boro de hotá gán ze maiyafuaye sinibo. Hé maiyafuaye honodin zamair loi biyadobi goribo né? Sóddar loi ere nizor giyar matá diye biyadobi goré. Sóddar diya sina foribo. Sinte elóm lage. Sinor mani de elóm. Iba añár sóddar, añáttu ibar nise nise, ibar hotá loi sora foribo. Yián zanonor nam óilde ki? Elóm. Etolla elóm no táile Allaré razi gorí no fare. Elóm no táile Allaré forisoy gorí no fare. که بی علم نتوان خدا را شناخت. Elóm sára Allar forisoy gorí no fare de etolla, ze hono tobkar musolmanottú elóm beci dorhari hísabe cíka foribo. Ar incállah, ya hodún hoódde, hoódde beggún moulovi ówa foribo niki? Hítu madrasat cíkto? Hoór né? Allahu Akbar. Madrasa zedún din beggún moulovi óibolla diyé de no. To kiyólla diyé de? Madrasa inor maze Allah hare hoó de, Allar forisoy goríbolla diyé de. Rosul hare hoó de, yiánor forisoy goríbolla diyé de. Sahabaye keram hare hoó de, in forisoy goríbolla diyé de. Iman keéngorí ane de, amol keéngorí bana de, in cíkibolla madrasa diyé de. Tóile Allah sinon, Rosul sinon, híndilla Allar zate pakor gulami keéngori de, e hotá zanon. Nobir torika keéngori gori manile nobi razi óibo, e hotá manon. In ki hoyek zonolla, 100 tanik maincólla dorhari de, naki zedún imanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, zedún óite hedún dorhari. Edún madrasat za foribo. Madrasa ya diyé de kúlaibo né? Aró diya foribo. Allar zate pake hotá buzíbolla beggúnore toufik dan goró. Atas no goríyo. Atas goron mani imanor durbolota ari. Kiyá? Madrasat zodi no foriyóre, digiri zodi fañs loiyo, bideci digiri loiyo, ói madrasar maze dui ek zomat ani zaiyóre talib salam beci de fotte, beci de fotte de wa, híbare durut da zani faribi. Kiyór etebare? Amolor etebare. Saiba né noile? Manúic uggwá bóle London giyé digiri loibolla, eriyar digiri no, kintu loi giyé. Beci boro digiri loibolla, ucco, ucco digiri loibolla ari, no buzó ba? Ucco bidyaloy hoó ere, high school ore. Hotá buzí faijjó né no zane? Toi bout bosór baade bafore beci norom óiye hasfatalottu zuab di félaiye, hóbor diye fuare aigiyé de bafor. Ossé fara zaile no dekíbo buli de. Hotá buzí faijjó né? Aiyóre bafore lot faiye, bafor dhákottu boiyóre kolima fori cúndor gorí bafor deká. Ebar jonaza foribálla imam sáb ore zai hoór goi, "Abar kiyá diye de manúic dóro no, zaga asé to. Aiyó na, en kiyá hotá hoó?" Ami buli, "Kiyá lagbe?" Allahu Akbar. Gura fuaindóre hoóidde no, dóro maincóre hoóidde di. Tiyai, tiyai ere. Ekkena lori sori ar zon boi farar gori zaga diyo na. Í hotá buzí farar na onora? Kiyór hotá hoóidde? Aiccé, imam sáb ore hoódde, "Huzur, añár baffa de intekal ói giyé goi, ekka cúndor gori jonaza forai diyo." Thík asé, forai dim. Jonaza foitto giyé, jonaza fori bafore meçi di cúndor gori dofon gorai ai, gaçar duare angas tora boiyóre guzori guzori hañda cúru diye. Hono Allar bondare cánti gori no fari, tare anta gori no fari. Sasa asé o fut. Tor dada tara mojjid giyé, añára tor dile engori hañdi niya. Baf moille buli engori hañda foribo no oda. Zeda aiyóre cóntan de hañda goi. Ma aiyóre fut gor golai, ar hañda no foribo. Ar ente goi maye cóntan de, dadiye cóntan de, bondú bandiye hor. Manúic buli buli engori mara hañda gorone, hobai no hañda, to hañda bout, kiyá no foribo. Hañte hañte arzu furaiyóre hañda óiyore aró cánti. Nizam óiyore baade zedúne sántona dibo lagilo, beggúnore abar dhakaiyóre uggwá onusthan goijjé, mojlis goijjé. Mojlisor maze hoódde, Añí hañdibar somot de onora añáre cánti dito accíla de manúicor dara azo. Añí kiyólla hañdi e hotágan onora hoi faro né, hoi fari. Kiyólla, tor baf mori giyói, ottú fet furedde tolla hañdos de. Tuáñra bul buijjó, añí baf moriyóre fet furedde hañdi de no, kiyólla hañdos de? Ode bafor uore ohoman uiththé de, ohomanor zoriya hañdi de. Óde keén ohoman, tore bidec zaibolla digiri loiye, tolla kuthi kuthi lokkó lokkó tiya hóros goijje, óde yián de lombor ohoman. Hene yián keén ohoman? Oinno maincé 10,000 tiya beton faile, tui 1.5 lokkó tiya beton fabi. Bideci digiri de tolla. Abar ohomanor hotá ki asé óra? Ohomanor hotá né? Óde duniyar maze maincé hoó de no fúne né, ziyan tare baraite hoddúr hotá asé né? No mate. Ziyan tare baraite bot dito hottún. Óde ziyan tare maze mora bafore barai nam de no né? Ó keén barai de? Beggún hátaror maze tíyaiyóre janaza gorí dua goillé de dua dá uggwá no aiyé, subhanallah. Mora bafore samnettú loiyóre janaza fore fán gorí no fori agilam buli no né? Edún digiri luwattún aró zodi dui sair jomat aní ki forai diya, aijja mora bafore muúntu diyaró janaza foijjé fán gorí no fori agoittá na basa. Yián óilo hañdde. Hétolla madrasa laibo né? Ehón ki agar añí duizonottú fusár goijjí, janazar dua hoi no faribo. Tar baf no moribo, tar ma no moribo, tui no moribi, tor fuattú tor janaza fora no foribo, tor dua no dile keén gori foribo? E hín cíka de madrasa. Etolla madrasa aró laibo naki, ya hom naki, aró beci gora foribo? Atas goribar nai. Allar zate pake hotágan buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Amin. Imamul Ambiya janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formainde, عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد. Ahéri zomanar moidde Kuran Corifor elóm, hádis Corifor elóm duniyaittú loi zaibo, no rakíbo. Keén gorí loi zaibo? Añí adde one fuaijja fuaijja ekzonottú arekzone sulaiyóre hono jinís hári loi zaibo. Tar tuñí matát de sat mure sulan mari tuñí matát tola félaiya. Zofa kore maze mobail loiya, engori sulan mari mobail loi félaiya. No lone ne ekzonottú ekzone. Eilla gorí elóm nibo de no bole Allah. To keén gorí nibo? ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Ulamaye keram aste aste, aste aste homai félaibo, subhanallah. Homaite homaite en homai homai félaibo. حتى إذا لم يبق عالما. Uggwá duwá Kuran hádis gune de alem baki no raibo, Allah loi zaibo, ite keén goribo? Alem nai de asé, duniyai furaiya manúc no táibo. No mate. Ki tarattú no de mosola mosoli agor moto aibo né? Baf mori giyói miraz borat gora foribo, mosola fusár goitte za foribo né? Bouwore talak diye, talak foijje né no fore, fusár gora foribo né? No mate ka? Endilla endilla mosola mosoli dorhar óibo, ehón hattú fusár goriyo. Yá hodún alemor moto sóbi banaiyóre, sóbi saite saite alemor moto hákikotot ki no? Alem no. Ibattú mosola fusár goribo, zaiyóre ibare soddor banai, pecuwa banai. Mosola fusár goribo. Ibattú de mosola mosoli kiccú no, ibattú alem no, ibattú elóm nai. Hotá buzón na hotá nai? فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Iba elóm sára manúicoré fotwa dibo, nuaiyé no hoibo, corom laibo, ki manúic ibare alem buli alem de. Nuaiyé no hoibo, ibaye fotwa dibo. Otóba diyóre nize yó gumra óibo. Ar elakabaci ze zagat asé, hé zagar manúic beggúnore jahannamot nibo, nauzubillah. Hétolla elómore kúb beci gurutto diya foribo añárattún. Ér bútore morot fuaindóre, maiyafuaindóre aró gurutto diya foribo. Kiyá góror maze cánti ocánti beggún har uore muthé goré? Añára taha baiccá goriye foila madrasa ma ki bud. Fuain suain dólla bóle sorboprotom ek nombor madrasa mar kul. Mat cúribar somot de Allah hoó, la ilaha illallah, ibá hoó, yián hoilé Muhammadur Rasulullah, ibá hoó, héen gorí gorí mat cúribar somot kolima cíkaicce na? Namatuwa, mat cúribar somot amol tuilla cíkaicce na? Yá bari no cíka, tar bangor ka dun de sa. Cíka. Hoó né? Te dóñr óile mottor cíka, ibu cúru táibo, de, bafore biri gum, gum de. Bafe hoó, tui zerokkom fuain biya di gore, tui waz goijjó na, gom gore. Ín cíka, ekdom mat cúribar somot. Tar bafore hoó, dun de, sena hoó, biya dun de de. Hé? Hotá buzí farer né no zane? Hétolla maiyafuaindóre bicí waz goron sa, maiyafuaindóre waz bicí hoón sa, kintu eçé añáre lehá habos ekkán diyé de bútore hotá ín nái. Hétolla añí nam no hoiyúm né, ene kok onorare ahámmiyot dilam de. Allar zate pake añáre, añárare beggúnore héndilla maiyafuain hodinore cíka cíki goríbolla. Zamai ki jinis? Baf ki jinis, bái ki jinis, maa ki jinis, óri ki jinis, iín maiyafuaindóttu tapka hísabe foricoy gorí fara foribó. Keén hoó? Zamai hoóde ibá bafottún aró boro, ek zagar maze zaiyóre, en bafottún aró boro. Bou hóre hóre boro boro beraite giyé, ek din bade zamai giyé. Ótoba no zagói foribó. Bafor hotá no zaibo. Zamair hotá manibo né bafor hotá manibo? Te zamai boro óiye né? E zamair hotá mana fore né bafor hotá mana fore? Zetodin boro boro giyé bafor hotá thík asé. Zamair górot giyé zar ar bafor no nai kole né haji motottú zamair górot icára icára gora foribo. Keén? Ín no tákile, elóm no zainle, zamair formanbordari gorí faribo né maiyafuain? Maiyafuaindóttu elóm cíkan dorhar asé né? Etolla morotfuaindór modorasa bade maiyafuaindór modorasa diya foribo. Mouka faile cíkibolla. Aró hom óiye. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik dan gorouk. Amin. To haire, añí asóle hotágan niyé de, ó Kuran Córifor sura gom óiye de, íba surar nam ki? Suratun Nesa ttún kemel goijjé mane óiye. Nesa hoibar somot de, nesa mani maiyafuain ókkol. Nesa íba bohu bocon hoó, íba mani joma. Íba joma kiyór joma? Emraatunor joma, min gairi lofzi íba. Wahid óilde emraatun, joma óilde nesaun. Lofzi fallai giyé. Hotá buzí faijjó né no zane? Híba maze forman de Suratun Nesa, Suratun hujjit de Kuran Córif eto. Íba buzáibolla sair diya. Ete nesa buzáilam diya. Nesa mani ki? Maiyafuain ókkol. Añárar decór hotá óile mingmadu. No mate. Maiyafuain ókkol. Inglicor maze women hoó maiyafuaindóre. Urdur maze aurot hoó, auratin. Añárar bácar maze beçiyain hoó. Óine, ere mohila hoó, e decór maze. Te hísabe e maiyafuaindór namor maze Allah uggwá sura di félaiye de. Sura íba, añí onorar samne íba ettú cúruttu gai así. E ayat buzáite saidde cúdu onorare. Keén buzíba né? Abar maiyafuain hoilé holla tuli fela no buli mone hoó. Hé? Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó zogotor manúic ókkol, tuáñrare zibáye lalon falon gorer, zibáye hábar, zibáye luwa, zibáye banaiye foida goijje, e híbare dhorai dhorai solo, subhanallah. Allah Rob hoó de en uggwá hasti, zibáye tuáñre cúrur maze banaiye, bananor fore lalon falon goredde, hába luwa goredde, íba hon na? Allah hoó de íbare foricoy táa foribo. Allah hare hoó? Aha, Allar wali forman de, الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولى، لا ولد ولا والد لا عم وخالة، لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. Ita Allah touhidor boyan. Allah hoó de íba en uggwá hasti, íbar moto ar kiyó nai, íbattún honikka hañsé muhtaji ówa fore, fore né? Íba Allah hoó de en zat, íbar cúru nai, íbar céc nai, namato há. لا قبل ولا بعد ولا وقت زوالا، لا مانع لا حاجب لله تعالى. Allar uttú cokti ola, Allare bandari faribo de, ósi faribo de, kehó asé? Hé cokti ola Allah. Hé, íbare hoó de Allah hono ósubida nai, hono forda gorinna nai. Hé, Allah hoó de íba ekok ekzon, íba honikkar muhtaji no, íbattú fuasa nai, íbattú abar bafmaiyó nai, íbattú báiboinaiyó nai, íbattú bouwó nai, íbar moto ar honikka nai, íbare hoó de Allah, zibáye banai fare, íba honna? Allah bade ar honikka banai faribo né? E Allah, íbare ekkena dorai dorai solo. يا أيها الناس اتقوا ربكم. Hom gorí buijjó né? Ó zogotor manúic ókkol, beggúne tuáñrare zibáye banaiyóre lalon palon gorer, íbare dorai dorai solo. Elaiyé hotá. Nas mani, nas mani maiyafuain niki? Nesa mani maiyafuain hoiyé. Nas mani manúic. Nas mani ki? Manúicor bútore imandar manúic ó manúic, beiman manúic ó manúic, beggún manúic no duniyar maze zedún asé beggún, dui tin giya, beggún ki? Tóile ayat ibár maze formadde, يا أيها الناس, ó zogotor manúic ókkol, zibáye banaiyé, zibáye hábar, zibáye fore zai guná maf goribo, íbare hoó de no, íbare dorai dorai solo, subhanallah. Tóile manúic beggúnor hukum buzí zaibo. Ek mani. Dui lombor mani, manúic beggúnor hukum no gore. Nas mani manúic hoó de, manúic thík asé, kintu maincór bútore hodún ín manúic no de asé. Ene maincór namor manúic, kintu hamor no. Mesal dile buzá zaibo. Duwá manúic háñçi zar rasta bái, ekzon age age añçer, ekzon fice fice añçer. Age añçer de íba fice añçer de íba, "Dóu, añçi aicé na. Añçi aicé na," hoó, dahár de. Ite tiyari ene na, boiri ene, nediri ene na, ite añçat asé. Abar añçat asé, añçat asé, añçat asé, añçi aicé, hoó. Yián hotá buijjó né? Yián mani mizzi añçai añça no tori. Héngori háñçile tui añçot de añçale fast trip gari loi no faribi, óde mokoddima tarik, ar thaim diyé de 10ta baze, ere thaim onuzai foóñsi no faribi. Añçi añçi. Tóile añçi añçi mani tui añçot din ki no? Añça no, añçero mogor ki no? Añça no. Ken? Añçi baade añça no fare né? Amar to kaha. Óde hakku. Folanar bouwa, folanar iye, folanar zagar maze, illa tuáñr hotá ókkol hoór, hoór maribo hoór, haçibo hoór, en hoór, en hoór, ite hoór gá diya, bái futuk gai. Tó bole, ite uggwá manúic niki? Ite ki goru niki? Iba iye hoilo de, ite uggwá manúic niki oda? En hoilo de, ite manúic hoilo naki no ande? Tó manúic niki kella hoilo? Ite manúic de namor manúic, ite hajon de hoór de, gal gule beng mori de, gal mori gal, samar gale hoór de, kiccu gori no fari. Tar kiccu gori no fari de ki no, manúic no, manúicor moto manúic no ite. Etolla iba Kuran Córif or ayat ibar maze, يا أيها الناس, ó manúic ókkol mani, imandar manúic ókkol, zara foijjó iman ókkol, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hás imandar manúic ókkol, beggún no. Ítara de ene manúic hoó, dictionary saile beggún golibo. Mogor yián to murad honnúa? Imandar manúic. Un manúic no niki huzur? Buddó ókkol, ói manúic no. Hone hoiye manúic no buli? Allah hoiye Kuran Córif ot. Í manúic no diya. Ítara Allah no mane de. Allaye banai baade Allare no mane de iín manúc no buli Allah hoiye goitte. Annan to hoiye, "لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام." Anam mani sair tinga. Allah Kuran Córif, Kuran Córif ayat. Duniyar moidde ze manúc ól Allaye banai baade Allar hotá no mane, kolob diye Allah buzibálla no buze, suk diye bála jinis saiyóre forok goríbálla te forok gorí no fare, han diye bála honnán hóraf honnán fúniyóre forok goríbálla ite no fúne. Hé dóronor han táiyore bála hóraf forok gorí buzí no fare de manúc. Suk táiyore bála hóraf saiyóre forok gorí no fare de manúc. Kolob tái baade buzí no fare de manúc. Inore jahannamot dibálla banai de. In ere saite zodi dui théng óiyo, sair tinga januaror moto, nauzubillah. Hone hoiye de? Kuran Córif Allah hoó de. Hoile hoó de januaror dóil. Te januaror dóil ar manúc na? بل هم أضل. Ó yíattú aró hóraf. Yíattú aró hóraf. Yíattú aró ken hóraf? Yíattú aró hóraf óile naki soya. Goru adde muce boro boro, hítara beci bolaile sera muc. Boli goru. Cíng beci de dose manúc dake de karone. Nomotoka. Aile maze nakkolor rosi duri duri, nafar rosi duri duri, hoitta uri sorai diwa. Bala gori ore darap dile sera mucore. Boli gorure duri duri ga dua dili ki gile kala muntu cíng lage ne? Nomotoka. Boli gori udda hotá hoi bare de. Boli sera muce hotá zane de, ite añár ehsani goron na, ite añáre hoitta uri sarai diba ite na one. Joli joli gusol gorai de, roza maze ore darap di gelo, ite na one. En hoi ite gile moton holla mikka gori de na one, tare mane de na one. Ite jiyon gale bandi one gare zora gara korto. Andira apuni ke dake de gare. Nomato. Goto hailla gore zorai di, zumostor añára sobat dilam de ratta. Zorai di. 14 mon. Híba zorai bolla maincé to sañsor giros dahai na boli. Enten gori giros hono moto rosi de zol galo juri bandi felai gira. Amuri. Hotá buzí faijjó né hotá? Edún manúc honikka dake de, en gori, singara, en gori, dake de, dake de. Uite aiccé moto holla mikka gori félai. Tóile ziba ekka hoddin hábai buli, iba aile holla mikka gorer, en gori lagai ita. Ó zogotor musolman morot, toddú maiyafua. Allah banai baade, Allah hábai baade, Allah aram di baade, Allah sehet di baade, beggún di baade. Allar hotá hoile tui no manos ká, tui ita uore moto no, emni ki hosa? No kamen to huzur. Añára imandar to, añára ken no mani? Ome imandari ya no manot de beggún. Ere Kutufalongor bazarot, Lambaciyar bazarot, zedún bazar asé, besoiya yó musolman, kiniya yó musolman, dinor maze fañs bara zan de de, aza bara baze de bole tui tuli bare ne hosa. Keén óiye tui aza no bas na? Han asé ne? Furon ne? Funa mozin amol goron ne? Ín eri gori soron de forde. Ín hono hoiye de hotá? Allahu Akbar. Etolla yián to manúc, manúc mani, hon manúc? Imandar manúc. يا أيها الناس. Ó zogotor imandar manúc ól, اتقوا ربكم. Ziba tuáñra sristi goijje, banaiye, hábar luwar lalon palon gore, ibare mano, ibare dora dora goro. Doron mani Allar hukum zettún diya asé, mano, amol goro. Keén hoó? Tóile manúc óttu murad bála manúc ól mani imandar manúc ól, zine Allar hotá mane. Hotá buzí faijjó né gom gorí? Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hádis corif asé, imandar adde beiman loiyóre forok gorí jinis óilde nomaz fora adde no fora. Imandar loi beiman loi foriso gorí, foriso doinna jinis. Iba imandar né, Ibára ki beiman? Yián forók gorí faribo bóle nomaz foróinna de no foróinna bóle. Nauzubillah. Hádis corifot hoódde. Añí hoóidde no. Toi hísabe imandar adde beimanor dormiyanor modde nomaz loi forók gorá zadde óile nomaz forer ibá imandar, nomaz forer ibá beimanor moto óiye de no. Íte beiman no óileyo, beimane goré de éilla ham no goré. Nomaz forer, beimane nomaz fore né? Te tuñí no foró, te kurulla. Kolima gán foijjó dui, thík asé. Ek din no din kolima ó foijjó de yián Allah cúdu. Allah jonnot dile dan goribo, sasti sasti jahannamot furi turi baade. Hotá buzí faijjó né? Asóle jahannam banaiye de holla? Beimanolla. Beimanolla banaiye de jahannam, maze zodi imandar to za bole ken ocanti laibo, ken beizzoti laibo. Ere beimane hoibo de, tuáñra imandar hoile de na, ere kaitari goró na añárar moti. Tuáñra jonnot banaiye hoódde na, ere zona zai faribo na? Ere hoódde, بنمازی خود در دشمن جهنم در ٹھکانہ. Benomazi har ducmon? Allar zate pake buzi fela, beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá buzái faillám né? يا أيها الناس اتقوا ربكم. Ó zogotor manúic ókkol hoó, zogotor imandar manúic ókkol hoó, zibáye banaiye, zibáye lalon palon gorí fale, ibáre ekkena dórai dórai solo, subhanallah. Rob ibá Allah ekbar foricoy de. الذي خلقكم من نفس واحدة. Ó Robbore dóraite hoiddé, ó Allare dóraite hoiddé, hon Allah? Zibáye zogotor zedún manúic asé, beggúnore cúdu matro ekkán foranottú tiyar goijjé. Ekkán foran ibá honnúa? Namate. Hozorot baf Adom alaihissalamore banai diya duniyar maze manúic accíl né? Cúdu ekzone ekzon Allar kudurotir háte banai de manúic. Keén hoó? وخلق منها زوجها. Baf Adomor sáitte na háitte ekkán taniyóre ma Haware banaiye. E hozon óiye manúic? Ma Haware baf Adomore neká gorai diba de bou zomaiye. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E baf Adom ar de ma Hawa alaihimussalam, ítara dui zone songsar gorí 40 zura fuain ói, 40 zurare 40 zon neká gorai di, 400 baf zamai, 400 bou óiye. Héntu duniyait óite yak kular né, duniyai kular né, hon ha, hare kular né. Oba, yar hodin bade sagor maze lamba lamba simentor turi gari ele ur gor bhangi hon na. E zomin fuana gor no kular de kiya, gura duniyar maze ek bak fuana de ar dui bak ki? Pani, ek bak no kulale na pani ze pani bole gor. En obosta ehón. Edún manúic beggún hontú niyé de, cúdu ek babottú ek mattú no né. Na matoka. Eta Allah nuriyore forman de, الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Zogotor manúic beggún manúic, beggúnor baf óiye de honnúa, beggúnor ma óiye de honnúa. Ó musolmanor morot ebong maiyafua, zará foijjó imanor kalima, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ek baf de ek mattún duniyar maze banaiyóre Allah e hotar talim de diya. Duniyar maze zibon zabon goribar cómot, gór giristhi gori solibar cómot, sai duniyar maze fata-fati goribi, ódode ek babottún zen gujjarittún niyóli aiccó, duniyar maze solibar cómot ek boro fuain gori ettefak gori tábi, subhanallah. Ettefak gori solibolla, ettefakor sóhit zibon háibolla, Allar zate pake ek baf de mattún duniyar maze beggúnore banai. Noóile Allah tui ar kudurot no asé niki? Kudurot Allah dui lak age kosai. Ken na gori to ar dui lak, ikká to ar sair lak, engori gori dui lak manúic. Amar to ba, aita ne? خدا وحده کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔ Allah hoiye báiye ze zahen gori fare de, cokti ola. Aita ne kiyá hoito? Hindilla takot ola, cokti ola Allah híbaye. héngori no banai, cúdu uggwá baf banai, ekzon maa bafore banai, songsar gori aste aste gura duniyai nuar fákla gori félaiye. Duniyar manúc ókkolore e hotár sobok dibolla, ya zibon zafon háibar sob. Buzá uzu kéyal goris, báiye báiye maramari dibi sas, báiye báiye maramari dibi sas, ek taraf goribi sas, beggún ek bafor fuaindor moto gori zibon háraiyó, subhanallah. Yara bafor fuaindor moto gori háraiyó né? Ore iti tare de no fare, uti tare de no fare. Hé? Ekzone ekzone de no fare. Ekzone de no fare, de tare no fare, iba tor bái no ne. Duniyaittú furai félai diba tor bái no ne. Bái hoó diba duar bol no ne. Kitab mazé lekédde, har ke beradar no dare, no dare, kuwate bazu no dare. Zattú bóle bái nai, ita tu duar mazé ki no tha? E furai félai diba, kono jagat furai félai diba, duniyar mazé musolman furai félai diba tara. Etolla musolman ken musolmane fura, nizor dana ken nize hári fele, duniyaittú hótom gore, nizor bol ken nize homai fele, aijja zodi añár bái ziba furai giyé, iba añár moto fuañti táito, ducmonore dui zone berai ditam buli, ducmonore ken berai ditam, Allah. Hotá buzí faijjó né, hotá né? Ettefak óiye, ei zibon háibolla. Allah taala beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Amin. Manúc uggwá bóle zai boite giyé, zai sino né? Ya fora giyé Allah. Gura rakan maze zai boite giyé ni, boi diye, andar táki boi diye, ai giyé. Bát háite icca mane haza icca, abar zai buzí di baijje na saibolla. Rata gura tinno baijje bóle dóngor. Owa. Uwa matáttu uggwá baijje, e matáttu uggwá baijje, mazkánottu uggwá baijje. Itara asé girós saire dóribo buli holot baijje de uwa, suriyore zaibo, hak baijje, tak baijje, hú sar, hé, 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 hé. Háite bire háiye de uwa. Suri no fare, beci hoór óile ela zonore zene deké rata gura. Guraye guraye hoór de bóle, ya, zar zar gat tesu daile ham no óibo. Ekkán ham gorí, tin zone bak bai zaibo, fuañti sulam mari sai, toi bade ham óibo fomla. Hotá buzó na hotá? Tin zone fuañti bak bai zaibo, ekkuare tin zone te sulam maijje, ekkuare zai gura hári loi rohon to hori giye goi, zai to ai bhaiye, subhanallah. Oi ma kolla, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Sairó lore fuare boduniyara salam mari ore, salam mari ore, beimanottú dec félai ore, onek gane dá gori furibo ne, subhanallah. Hé Allah, nize bái bái ettefak táibo, nizor denat buli mone goribo, nizor bañt buli mone goribo, bái hodiba re, bañt hazar nola, nirós buli re, ite nirós, nirós bañt, denate huzur aise na bañt buli hazar. Hare saite na. Namate, bañtor ham bañte goribo se hé jut. Namate, hé, dena di ham no. Di saiya na holi ko, to ko hon dire ba, ki hobe? Ani ba jani mile bañtor maze. Hé? Etolla sóno óile zotton gora foribo, boro óile zotton gora foribo, muhare óile zotton gora foribo, muhafe óile zotton gora foribo. Beggúne deka buddé kawa sáte sulam mariyum, than mariyum. Ettór maze dec félai ore, onek gane dá goribo, dec félai goribo, subhanallah. Hé? Allah taala ke buzibo, beggúnore toufik dan gorouk, Allahumma amin. Amin. Ek babar maze bole fua asé de 10. Fua. 10 bútore nai. Oto bútore ki aiyé babar maze oro mui mori jaise to. Egottú fañs zon tiyo, egottú fañs zon tiyo. Dóro rosi gán losai, dóro ekkán nai, rosi ki ettóra. Oi ze tani siri félai fare no sai. Ettór ettór duwala 10 bái than dóro azi, hono suti siri no fare. Baba hote mane keén morot fare ya. 10 zone mili ekkán rosi siri no fare na. Aicca ekkán dóro ulla fal diyére rosi kuwai gelo. Ulla fal diye motor sira sira puri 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 nale gun sira sira no oibo. No bái boi dekó, ekzon aicca ite aste aste rosir gun 100 gun, 200 gun, zeto gun asé, ora ora siri bar na zai. One two maze gura rosi siri giyé goi, subhanallah. Oibo ne? Baba hote sobok dibolla dahailam de, ar motor hore, 10 bái zodi nairel usír gún zen ek bura táke, 10 bái mili sini no faro. Sira sira goijjé mottor ekzonottú bekkún sijjó óiye 200 gún. Tuáñra zeddúr maze ettefak táki, fura duniyaiye tuáñrar mukabelar maze tuáñrare no faribo, sini no faribo, mojbur ói zaibo. Tuáñra zodi bara bara, bara bari goró de óile, ettór maze tuáñrare sinibo, ar 10 zon no faribo, ekzonottú bekkún sijjó óibo, nauzubillah. Hotá buzí faijjó né? Hotá buzí faijjó né? Formaite Kurane Karimor maze, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Allahu Akbar. Ki hoó Allah ye? Só ettefak keéngori táka foribo de? Kurane Karimor ayat ar uggwá maze ettefak táka foribo, واعتصموا بحبل الله جميعا. Allar dinor dórmor roci beggún ettefakor sóhit dóro. Itara abbas dóriba, uitara abbas dóriba. En no, ekku fúañti beggúnottú dóra foribo. Hé hísabe Allar saájjor karone ettefakor sóhit táibolla beggúnore toufik dan goró. Fariyum né incállah? Ekkán hotá asé. Manúic uggwá uzu bani, uzu bani de kiyólla? Namaz foribolla. Ba ene namaz no foilleyó oinno ottót Kuran Córif telawot goribolla. Uzu bana né? Ene imandar to sob somoi uzu loi táke. 24 gónta. Gúm zaibo cúdu to ki loi gúm za? Mewat to ekkán zaga ziyar moto hoiye, mone hoiye na, moto dawot ham cúru óiye. Ei tobligor jomat. Ekzon manúic uggwá rasta hái zan ni? Manúic uggwá dán gorar maze aile maze ker hái. Bilor maze dhoóñr bil. Asóror nomazor azan diye thaimi. Dehó to Allah, u fara lok faite de thaimi buzaibe holla. Manúic to bái. Asóror nomaz foijjó né? Hoó no fori. Óde aiyé to asór uzu banailo. Inna lillahi, ken uzu banailo? Imandar begair uzu kemine táke ko? Imandar hoile abar uzu sára hobe táke niki? Hotá buzí faijjó né? Ker hare tui to añí matro Allahu Akbar. Uzu banaile mehnot gora foijjé né? Ibade sáda dhoóñr murubbi manúic. Fuain huzur bole kéla ar bol kéla. Uzur uggwá meheman aiyé, dagottú, manúic dagottú mosjid asé, kélar kélar, Allahu Akbar, loge baban diye, oto duri uggwá mosjid lagai. Meheman hoódde tamacá. Uzu sára de mosjid dei, kélar de tu duri ora. Hotá buzí faijjó né? Kaka mukali mukali hañseri manúic ar hoódde ki obosta? Ore kene de? Hoódde fuain uggwá kélar de tu gui uzu bana hoódde mosjid dei. Fuain de huinne. جب کہاں کا ہے؟ ایماندار نہیں بغیر وضو کے رہتا ہے کبھی۔ Kélar obosta maze uzur há. Híndilla kéla manúic óibo né? Hoó na? Híine Allah foraiyé né? Namaz foraiyé né? Híndilla kélaile kéla jaiz óibo de, noóile jaiz no óibo. Keén hoó? Kélar maze uzur cóhid kélar. Duniyar ham gorer, kéla hárer, uzur cóhid kéla hárer. Dahaibar fore fore Allahu Akbar, uzur bar mehnot gora hoito imandar. Imandar ki uzu sára táibo né? Tar fore uzu de báñgi táibo. No báñge? Tóile báñgile abbar bana fore. Uggwá maincé uzu báñgiye. Namaz foijjá no óite uzu báñgile uzu ibá haza táibo né? Kuran Córif foijjá no fori no, cúru de no fori uzu báñgile ói haza táibo né? Hétolla uzu no báñgile hudun ham asé, uzu báñgile hudun ham asé. Uzu banaibar agottú fesab gorani ere gori fela foribo. Fahana gorani ere gori fela foribo, noile uzu deri fela aibo, kintu thelibo. Óiye? Hétolla hamat koriyo, azan diliyo, fesab fahana gorani ere deri, ei, in agottú azan de uzu deri uzu lagbo. Azan de uzu deri uzu lagbo. Óiye ki? Azan dile hoite na bole de. Namazé mosjidor uzu za bole de. Ite fesab fahana, oi leptin ar de, sihana ke kala dar gor. Ite hoite mosjidor uzu no zai. Sihana uzu no zai, mosjidot gile. Ar namaz fesab ói zaibo, namaz fahana ói zaibo. Subhanallah. Sibi, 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 za bole de namaz do. Namazé. Zodi fesab kana boi amde kala cúru óiye, in fuli fuli zodi fesab gore de óile, ita fesab gore zodi nuwa gore de óile, subhanallah. Gore de fesab ki ar gore? Ar fecab gora, ín maze nomaz fora sóob ói zaibo. Í hotá buzí fari na, mane. Hétolla uzure nosto gorí de jinis, fecab de faikána, beci, oinno jinis gore, bomi goille uzu bánge, rokto goille uzu bánge, batas goille uzu bánge, fecab goille uzu bánge, faikána goille uzu bánge, fañs cówan din asé de, í uzu bánge de haram. Tóile uzu bánge de haram, tóile beci issá uzu bánge de kiyé? Fecab faikána, tolla goitte fecab faikána gorí fela foribo. Yar fore uzu báñgile uzu deri fán táibo, nomaz foitto saile fori faribi, Kuran Córif foille fori faribi, subhanallah. E haiyara, ei point ókkol ettefak óiye ekkán uddecco asé, moksod asé, yián ki? Añára óilde ettefak yián óilde zette sara maiyum, ettefakor zette dak diyum, ettefakor sóhit hamla goijjum, beimanor sára diyóre nizor decor miras loibolla, subhanallah. Zodi ettefak yián, ói ettefak yián zodi nomazor niyot no bañdí uzu báñgi felaile, uzu zeén hazor no óiye, ói ettefak yián, ziyán ói ettefak yián hásil no goitté zodi ettefak báñgi felaile, ettefak íba kaijjo goríbo na? Ettefak, ettefak no báñgide jinis hono asé. Eze naki uzure fecab faikána báñgi fele, ettefakore nizor ohonkar de borai báñgi fele, subhanallah. Borai hoó de nizore nize dor borai. Keén hoó? Añí dor, añí hábi son, añí sáf óiyum de. Engori ar ettefak no táibo. Táibo né? Etolla ettefak zodi baki raikte mone hoile, beggúnottú nizor nize córo gora foribo. Allar nobi formadde, "من تواضع لله رفعه الله." Ze bole Allar waste tawazu ektiyar goribo, Allah íbare duniyar beggúnor uore banai dibo. Subhanallah. Izzot hár átot? Beizzot goron hár átot? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Bála zodi izzot gora foijjonto sóde, no faribi, Allah no faribi. هر که را خواهی تو عزت می‌دهی، هر که را خواهی تو ذلت می‌دهی. Allah tui zare mone hoó tare izzot wala banaibo, zare mone hoó tare beizzot banaibo. Izzot ar beizzotor kompani giyé honno? Etolla añára córo kuare kuare zaa foribo. Zodi córo kuare ittefak no faibo, ze zodi moksod hásil no, e zodi ittefak lamba gori táibo, nizor moksodor maze foóñsibar bebosta óibo. Subhanallah. Hotá buzí faijjó né? Etolla añára ebba boro pointor moto gori soliyum. Ittefak no báñgile jinis óilde añárattún e hasod, e zone hasod gora, kina gora, bukso gora, ducmoni gora, ohonkari gora, iín óilde hasod, ittefak báñgile biyaram, ek lombor ohonkari borai gora, dui lombor e zone hasod gora, e zone rag gora, e zone ducmoni gora, iín beggúne ittefakore báñgi felaibo. Hotá buzí faijjó né? Ín zodi biyaram ói táke táile, ín bair ói zaibo buli buli tu. Keén hoó? Etolla añárar ontoror maze Allar zat ókkolor muhabbot dúka foribo. Allar wali ókkole zemon hoór, تیرے اغیار سے ہم کو چھڑا کر، تیرے در سے لگا مجھ کو خدایا۔ Ó Allah, tui baade somosto mohlukor bálabasa muhabbot añárar ontorottu bair gori fela. Cúdu matro tui Robbul Alamin, la ilaha illallah. Ei Robbul Alaminor muhabbot añárar ontoror maze dúkai de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot añárar ontoror maze dúkai de. Subhanallah. Zettót maze añárattú kolimar muhabbot ontorot dhúkibo, ohonkari zette bair óibo goi, hasod kina bukso zette bair óibo, ettót maze ittefak no faibo, ittefak no faile hé ittefak loi ham gori faribo, subhanallah. Uzu no faile nomaz fori fare, uzu no faile Kuran Córif tilawot gori fare, ittefak no faile dec azad gori fare, subhanallah. Buzí faijjó né? Allar zat ókkole beggúnore ittefakor sóhit amol goríbolla toufik dan goró. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.